Le metieron cemento para que no se salga. Y lo que pasa que tenían que igualar la diferencia que había del piso desmoronado con el plano del inodoro. Sí, ahí tengo un problema, pero no sé exactamente qué. Claro. Sì.